ripaikha chini former Vice President borom gwnang H Watson, borom gwnang former Secretary General chini Sir Kothoma Sir, ani bebak former cabinet colleagues, Sengkrak okra rokno, bebak officers, tei bebak sengkrak rokno, oro simiya, oro bo tongo kwbangma chini pal, chwng oro kari se manbailiya bebakno. Ani khakchangma hambai tei chobani chibai ang yapharo tini. Teibo ani amchoini manjak phainai takhuk bukhuk songno wng kamini simiya, teibo kamini phai manjak phainai borokno bo tini dibor salo chobani chibai ang yapharo. Belai kheno kha tungo ani kamio ani langmani puila swkang omtwi hai khlai lamjak sukmani tei kok sanani mo jora manmani bagwi. Mo pandano twiwi kwbangma bororok swnglaio, salaio, specially political parties rok. Ang je khnamani mote, chwng tumung borok o da phai panda khai phaikhe chini problem rok da no hinwi. Ang tini clear khe sanani muchungo, mo panda IPFT ni panda ya, mo panda Motha ni panda bo ya, chini BJP ni panda bo ya, mo Motha CPIM ni panda bo ya, mo wngkha Motha National Liberation Front of Tripura bai twiduljak Royal Borok Army rokno lamjak sumani panda se. Chwng o jaga o khe kaisani hamya sanani bagwi phaiya, kok thaisa bai political campaign khainani phaiya chwng. Chwng o jaga o chini dukhu kosto rokno, chini tongthokma rokno se norok bai share khainani phaio. Aboni bagwi ang koinai norok chwngno threat hai khe ta ladi, phiya bo norokni kiching hai khe ta ladi. Norokni samung norok khlai di kaham kok, chwng norok bai tongo jesa party phano wngthung, chwng chini samungno chwng khlainai tei khlainai ridi. Tei kaisa kok tini ang sanani muchungo ani khajani Royal Borok Army rokno. Tamni hinba kwbangma ano phone khlaio. Chini le kwda kwchama kwchaya hinwi. Chwng kok ang salai tongo abono twiwi. Ang nono tini mo kok sao. Chini je soi borok, Royal Borok Army rok je thangwi training lajak rok, borok khe kaisa phano karjak glak. Je list o tongnai rok bebak no accept wngnai hinwi ang tei chwng kok rio. Phiya ba yes, chini list o kwbangma recycle rok bo tongo. Aborok hwnkhe karjaknai. But chwng bai le karjakya. Ang mo kok tini samani, sanani nangmani hwnkhe sal brum brum no phone sari twi oro ano phone phaio, a kok no twiwi, aboni bagwi ang tini mo kok ma samani se norokno media ni bisingtwi. Tabuk tekto kosoni bisingtwi phano chwng choba khlai laikha. Chwng je pharisak, je chuksak, chwng chini ha tei dophani bagwi samung khlai laikha. Chini kwbangma palrok 300 ni slai phano bisi thwi kwthar thwikha. Chini mo ha tei chini mo dophani bagwi. Ang waisa interview samani tongo. Chwng fail wngkha chini mo chobao no. Phiyaba chini public rok bujinani naiya, bo angle twi ang bo kokno sakha. Ang samani hwnkhe abo politically samani se, politically chwng fail wngkha. But mo kok kubui. Chwng bokong twiwi chini kwbangma success tongo. Je success no chwng uansugwi nai hwnwi sai mano. Tamni hwnba chini mo hao chini uansukmani mote kaisa political parties tongo. O jaga BJP bo kwrwi, o jaga Congress bo kwrwi, o jaga IPFT Motha bo kwrwi. Kaisa political parties abo wngkha rajdhani phatarni phainai ayang narni Hindu mandirok tei chini ha tei dophani soi bororok. Kaisa political party abo chwng sinani nango. Chini jorao chwng khuk tangwi tongo, chwng porinai tongnai phuru. Aphuruni halok bai tabukni halok pherlaio belai kheno. Tabuk ang kisa phunukmung phunuknani muchungo, ang bisi hachal thangla tei si. Chini o jaga thalik nwng ba komla bagan phano wngkha. Eno a jaga simi ya, yang borai bwswk borai kota ayang phano wngkha. Bebak phachini no chwng tei kaisa party ni borok rok bai koboljagwi tongo, kaisa a jaga o. Tabuk bo, of course, ang hinya le tabuk koboljak ya. Bebak jaga o no. Phiyaba chwng choba khlaiwi kwbangma hano chwng teisa restore khlai phiyokha. Chini hano chwng restore khlai phiyokha. Nwng Takarjala thangnai tini, Jompuijala bwkhak thangnai tini, and kwbangma bwkhak no chini ha tei chini borokno chwng bahai khe restore khlai kha. Tini chwng aswk chwla naithok naithok khlai, bwrwi naithok naithok khlai, chini kan borokno kanwi chwng je tini manjak khaimani mo pandao, mobo chini chobani kaisa bwthai se. So, chwng politically success wngya phano, kwbangma hano chwng retrieve khlaikha, chwng restore khlaikha. Abo chwng khe kaisa mana, khe kaisa hinwi maya. Mo kok kubui. Tini ang mo kok sanani muchungmani, tangwi sanani nangkha mani kok hwnkha khe, kwbangma bororokno social media o comment khlaio. Silai twi norok tamo mankha? Silai twi chwng kwbangma no mankha. Ang kok thaisa thaisa khe bo sai manya. Norok tabukno kaisogwi nai. Tei ang swngnani muchungo je comment khlainai rokno, norok le tamo khlaikha? Norok samung ki comment khlainani simi de? Je comment khlainai rokno ang swngo ai tongma kok tini. Aboni bagwi comment khlaiya swkang kisa uansukdi. Because ang sio, ang bai khe choba khlaikha. Ani kosto, tekto bwswk. Ang abo ang sio. Because ang sio je ani yagra ang bai thwnai borok tini ang bai kwrwi. Ang bai khe thamwi warjak, ang bai khe mai khe tongkha, choba khlai sini abo ang sai mano, chwng sai mano. Aswk kosto khai phaimani yagulo phano. Tumung chini mas bororok hamya comment rikha hwnkhe khao khayogwi phaio mani kok se. Kwbangma borokno sacrifice khlailangkha chini mo hani bagwi. And chwng right borok ani simiya. ADTF ni bo. And chwng bokong tini simiya. Chini mas people rok bo mungsa kosto man hai se. Abo chwng gosio. Chwng bwswk rijak kha, norok thikung rikha. Chwng machaya mani wngwi tongkha, norok bo tekto kosto no tongkha. Chwng bebak no kosto khlai di. Aboni bagwi comment khlaimarokno ta khaidi samani eba kisa uansugwi khlai di mani kok se. Ang le mungsa khlaiya ani nogo simi tang achugwi tongo, buini kosto no hwnkhe kosto hinya, hamya simi nugo hwnma bai hinya. Because ang bo ang bini swnamjak borok no se. Chini shortcomings tongo, abo ang nini hinya tongo. But chwng je parijak, o jaga kwbangma graduate tongo. Bazar chakri se khai tongo hai o jagani. Ang bo engineer, ang college kamani ya. Jesa jaga no chwng chakri khai tongmano. But we didn't do that, chwng abo khai ya. Because a jorao tamo nangkha abono chwng khlaikha. And we did, chwng try khlaikha. And chwng success bo wngkha baksa field o, chwng fail bo wngkha baksa field o. And mo success wngmani National Liberation Front of Tripura ni success ya, mo chini dophani success. And chwng fail wngwi tongkha hwnkhe, abo chini fail ya, chini dophani fail se. Belai kheno kha khamo. Tamni hwnba chwng choba khlai tongphuru chini borokni bisingo sikok rok kwrwi. Chwngno kirijagwi, bachijagwi, chwngno borom rwi. Chwng choba khlai tongphuru drugs chanai kwrwi. Chwng choba khlai tongphuru, lamao chuak ni pakoknai kwrwi, tas thwngnai kwrwi, jamli munda rok thwngnai kwrwi, tir thwngnai kwrwi. Because chwng choba khlainai rok, chwng social reform nango. Chwng kisa lem wngkha khe tamo wngkha khe tamo. Bebak nukhungno babisa phachingkhe babisa phachingtwi tekto kosto manwi tongo tabuk. Abo ang sanani nai norok joto sibai. Aboni bagwino chwng social awareness o ongkhoro. Because chwng silaini choba se yakar phano. Chini hati dophani chobano chwng yakarya. Chini ideology no chwng change khlaiya. Chwng khlai glak, tei chwng khlaino bo ri glak. Aboni bagwi chwng simi phariya. Chwng lukurokni chubachu nango. Chwng kha baksa sak baksa khe chini uansukmani rok, chwng kok samani rok samungo ma khlainai, samungo ma tubunai. Aboni bagwino chwng committee khanani hwno, because committee samung khainani thangkha hwnkhe kaisa leader, kaisa leadership nango, a samungno tlang thangnani. And chwng khanai. Yes, chwng lerkha, dwkha. Chwng talsa dwkha. Phiya chwng dwkmani karon tongo. Because chwng naio je jesa phano chwng motha khatung abo baya twi, kesa kerai wngya twi. Kisa jora nahar phano chwng khainai, phiya ba chwng kaham khlainai. And chwngno simiya. Chwng bebak nono chapnai khe chwng thansa khlainai. Jora nahanai, omo salsa bainai, salnwi bainai, talsa bainai, bisa bainai, jora nahanai ba chwng thansa khlainai. Because chini motha swbai sini kwrwi. Chini motha chap sini tong. Because ang sak bai samung khlai ang saimano, mo dophano chapnani thang sini o chwng tamo khlainani nang. Ang bumung kaisa emo kok kubui. Chwng tini okrarok ba bai thango. Chini leader rok chwng plane bai kariwi chwng phatar hao manai. Borno five star hotel o muthuwi, three star hotel o muthuwi, chwng sak bai kha student rok bai thuwi. Program khlai ongkhor khaimani bo, emo kok kubui, and chwng abono khai. Because chwng o jaga swbainani bagwi khaiya. Chwng o jaga chapnani bagwi chwng khaio. And chwng aboni bagwi norokni chubachu nango. Kok kwbangma tong sajaknai, phiyaba aswk chwng tholo glak, hwnwi se ani jora aswk ya, bisi ni sai paikha chini. Ang belai belai kheno hambai chini organizing committee songno. Hambai belai kheno chini manjak phainai bebak ani khajani takhuk bukhuk songno. Tamni hwnba kamini simi ya, kwbangma kamini borok bodol phaijak. Belai belai kheno hambai. Teibo hambai chini sir songno, borok manjak phainai bebakno. Borok dopha ayuk lokthung, chini motha NLFT ayuk lokthung, chini hani dopha Tiprasa ayuk lokthung, belai belai kheno hambai.